Эфирда сәлемәтлек рубрикаһы бүгін қан тамырдары проблемаһына ентекләп тукталырга итеп. Бұл ертәне безнең менән флеболог Илдар Әхмәтьянов каршы ала. Хәерле иртә, Илдар Азат улы. Хәерле иртә, Хаммат. Нимә ул флебология? Флебология ул наука, изучающая вены, дип әйтәйек. Қан тамырдарының веналарының узкая специальность, қан тамырдарының хирургияның узкая специальностінде. Яй мезгилендә һәркем аяктарының матурлыгына игътибар итә. Флебологтар ошо яй мезгиленә карай эштәре артамы? Әлбәттә, яй килә башлаһа, күбенсә хатын-кызлар инде аяктарын матур айтам дип, яйгән мөрәҗәгать итә башлайдар. Әмма ләкин мин кәңәш бирер идем, теге пословица һымак арваны әҙерлә, сананы яйгән әҙерлә дигән һымак, шул ук варикоз ауырыуын косметик яктан да, дауаларга ла уже кышын мөрәҗәгать итә башлар кирәк, чөнки дауалагандан һуң, күбенсә процедуралардан һуң веналарга компрессион трикотаж киеп кирәк була, мондай эҫеләк киергә уны уңайлы түгел. Загардан касыр кирәк. Шуңа күрә кышкыһын көҙөн уже мөрәҗәгать итә башлагыҙ дип әйткем килер ине, яйгәһен аяктарығыҙҙы матур, веналарһыҙ күргегеҙ килһә. Нисә ай буйы лечение булырга тейеш, дауалану? Оның әйтеп үтәйек, айдар түгел, лечениялары ул бер көн эсендә уны дауалап була. Дауалагандан һуң компрессион трикотаж бер ай буе киеп кирәк, күбенсә загар булмаска тиеш, пигментация нәмәләр булмаһын өсөн, шуңа күрә әҙерәк вакыт кирәк. Аяктар таптада, веналары булһын өсөн. Башҡортостанда йыш мөрәҗәғәт итәләрме һәм кемдәр мөрәҗәғәт итә? Статистиканы ҡарағанда 40%-ка тиклем ҡатын-ҡыҙҙарҙа, 30%-ка тиклем ергешләрҙә венозный недостаточность шулай. Шуға күрә был Башҡортостанда ла, бөтөн Рәсәйҙә лә бик ҙур актуаль проблема. Ул нисегерәк барлыҡҡа килә? Ул ниндәйҙер шарттарҙа килеп сығамы? Әллә ул тоҡомдан күсәме? Әйтеп үтәйем, варикоз ауырыуы, әлбиттә, ул нәҫел ауырыуҙарҙың береһе. Ата-әсәйҙә, олата-өләсәйҙә варикоз ауырыуы булһа, был кешелә вероятность әйтәйек, варикоз ауырыуы килеп сығыуы күп. Шуға күрә ошо ауырыуҙар ата-әсәйҙә булһа, иғтибар итер кәрәк. Аяқтағы қан тамырҙары шешә башлай, аяқтар үҙе шешә башлай, төнөн тартыша башлаһа, әлбиттә, уже теге запущенный варианттар бар, ҡысына башлай, ҡыҙара башлай. Мөрәжәғәт итер кәрәк, ҡурҡмаҫ кәрәк был ауырыуҙан. Аңлашылды. Нисегерәк күренә ул? Мына мин иғтибар иткәнем бар, аяҡтарда ошолай теге тамырҙар ҡарайып, теге Әлбиттә, қан, веналарда қан ҡара төҫлө, шуға күрә ҡара төҫлө булып күренеп тора. Веналар шешә башлай, эсендә қан тик тора, шуға күрә веналар шешенеп, аяҡтар шешенә, қан отток крови нарушается. Шуға ул теге отток нарушен, шуға ул аяҡҡа ней бирә инде. Шул симптомдарҙы. Әйҙәгеҙ дауаланыуға күсәйек. Нисегерәк дауаланырға өй шарттарында табипҡа бармайынса, мәҫәлән, дауаланып буламы? Юҡ, ҡыҙғанысҡа ҡаршы варикоз ауырыуы операция менән генә дауалана. Әммә ләкин бүгенге көндә операциядан ҡурҡырға кәрәкмәй. Бүген яңы технологиялар булғас, варикоз ауырыуын лазер менән дауалап була, склеротерапия тигән уколдар менән дауалап була. Ул бер көндөк кенә процедура дип әйтәйек. Кеше скальпелһеҙ, наркозһеҙ, разрезһеҙ, госпитализацияһеҙ бер көн эсендә уны дауалай ала. Шуға күрә варикоз булһа, ҡурҡмағыҙ, флебологтарға мөрәжәғәт итегеҙ. Күбеһе беҙҙең операция эшләйбеҙ, килеп эшләйҙәр ҙә шул көндө, бер нәмәнән генә нәмә эшләйем, алдараҡ эшләтмәгән. Алданыраҡ, ҡурҡыныс түгел икән тип. Шулай тип әйтәләр. Әммә ләкин ошо ауырыу булдырмаҫ өсөн ниндәйерәк тормош алып барырға кәрәк? Нисек һаҡланырға? Беренсенән әйтер инем,
гиподинамияны избегать. Ауырды көтермекке енді. Тик тұрып, тик ултырған профессияларда була өтінде, ондай профессия була, тұрып әдірек гимнастика, лечебный гимнастика эшләргә, ожирениянан избегать, и ауыр эштәр булса, компрессион трикотаж профилактический кейергә. Гомумән кеше әгәрдә ултырып эшләйкән күбрәк теге көнендә торы йөрәкән, авыр күтәрәкән, уларда яшарак осрай инде. Яшарак осрай, еще әйтеп үткән килә, хатын-кызларда яшарак осрай, сөнки улар авырлы булган вакытында веналарга нык көз төшә. Шуңа хатын-кызларда да күбрәк осрай. Шуңа мин әйтәм үземнең пациентларга, үзегездә 2 полоска тест на беременность күрһәгез, компрессион трикотаж кигез, без авырлы булган сакта компрессион трикотаж киеп йөрегез. Үзеңдә хаклар кирәк инде. Әлбәттә. Шулай ук та кеше мөрәҗәгать итте, һез ярдәм иттегез, уга операция эшләнде. Унан һоң ул кабаттан кире ягына килеп сыгырга ихтималмы? Ошо. Бүтәле шул иң вопросный. Әлбәттә, мин тоже пациентларга шулайрак әйтәм. Вот стоматологтарга мөрәҗәгать итәгез, кариесты дәваларга. Хорамайбыз бит, кариесты дәвалап бирһәгез, кариес башка килеп сыкмаймы дип. Шуның хымагында. Но все равно кариесты дәвалар кирәк. Варикоз авырында тоже шул ук. Дәвалагандан һуң без генетик кодты кешенең алмаштырып булмай. Шуңа күрә без килеп сыккан варикозды дәвалайбыз да, артабан үзегезне хак тотыр кирәк. Шулай ук табибларга да күренергә кирәк инде. Ниндәй аралык менән кире килеп сыгуы ихтимал ул? Мәсәлән, бүген мин операция эшләтеп киттем икән, нисә елдан кабат варикоз булуы ихтимал? Әйтеп үтәйек, күбенсә кешеләр безгә варикоз авырумен уже теге яшь сакта мөрәҗәгать итмәйләр бит, улар 50-60 яшьләрдә безгә күбенсә кешеләр мөрәҗәгать итә башлайлар. Дәваланып та без әйтәбез, кеше 60-50 яшьтән һуң яшь сактагы мак уже физический нагрузка шуны нык бирмәй. Шуңа вероятность появления күп түгел ул. Хатын-кызларга мен әйтәм, дәвалагандан һуң икенче авырулы булганга тиклем мен сезгә гарантия бирә алам дип. 60 яшьлек хатын-кызлар көлә башлайлар. Аңлашылды. Телевизор караучыларга әйтеп үтегез әле, ошо авыру булмаган өчен аяктарды һау сәламәт тоту буенча ниндәй кәңәшләр булыр? Сезнең ата-әсәгездә варикоз булган икән, сездә ауыр эшләр булһа, компрессион трикотаж киеп йөрегез, избегать гиподинамии байга үткән һәм ожирениене избегать инде. Сәламәт тормыш тотырга инде. Һәм үзегезнең һаулыкка игътибар итәргә. Зур рәхмәт әйтәбез, ошо иртәне безнең менән футболог Илдар Әхмәтиянов каршы алды. Аяктарыбызның һаулыгына игътибар итәйек, һәр вакытта табибларга күренәйек һәм үзебезне хаклайык. Сезгә зур рәхмәт.